BFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Kumpiyansa ni Konsala Jason Bader Pereira nga may pursige iti plano nga panipalakder iti 50 hectare urban park nga sakop iti barangay 27 ken 28 iti Ciudad Tilawag. Malagi ko iti napalabas nga tawen Idol Bernard adan iti nelukar nga pondo nga 13 milyon umausat pag-purchase iti lote nga paktekeran iti Mega Plaza iti Ciudad iti Lawaga. Iti agdama ko na ti konsyal dapat iti 10 million ang namnamaan namin na babayan iti advance payment iti parking lot maong kinukuparan iti hypermart iti Central Ciudad iti Lawag tapos hindi kasta matuloy ken mana yun ang pa iti pondo nga mausar iti panaka-establisar iti urban park iti Ciudad iti Lawag. Kumpiyansa iti konsyal babayan iti incoming administration ni incoming Mayor James Brian Alcid nga latigat na masuportaran babayan matlaing iti 30 Sanggunian kaduada nga na-aprobar iti kalikagom na nga magdaan kumat public plaza nga nalawa iti Ciudad iti Lawaga. Inbaga ni Konsehal Pereira mabalunto pa siguro kumitaw iti gobyerno nasyonal iti na pondo para pailan kaya iti panipalakder iti mega urban park iti Ciudad iti Lawag. Initially, dapat na pundo nga around 13 million naka-allocate and another 10 million will be coming through the ordinance that I made apo kinasalit KSM hypermarket apo the parking space agbayad dati 10 years nga upada apo that will be around 10 million apo at one of those negotiations that I made during the time when I principally sponsored such ordinance apo nga pagdakilan ti pondo ti syudad ikadala ta for the next 10 years tapno mausar tayo nga igatang ti lote manen for the public sa nagwen damit maawatan damit neta apo. We also did that during the time when I was the legal officer at the Capitol in the hypermarket mismo apo Ilocano Hirosol, Pinupada, nagala kami ti Manunga Tawin, apo if I'm not mistaken, 15 years na upa na alain ni Tatan. Tapos mausar, we are just trying to duplicate what we did apo in the legal officer akpay ng Capitol. Ken sumaro na apo dito public plaza, importante. Habang presidente pala ni Apo Marcos, yung nagatan di city government ni Deloten, yung right to take pundo ti national ti mausaren for its improvement. And then mabalin usaran ti pundo ti national government for the acquisition of the land. Apo, so just imagine, ada 50 hectares. 5 hectares, ada mini forest, ada nga bird sanctuary, jaya apo. 5 hectares, ada soccer, ada baseball, several basketball courts, ada 2 hectares, parking area. Awang problema ti parking area na ako, nalawa nga pagparkingan ita plaza, nukan. Another 2 hectares, commercial area, pagsapulan ti Ciudad Vidayan apo. Ada gupupan to, aglako-lako ti lada dyan, grocery, restaurant, apo. Another 5,000 square meter playground, papanandagin siya ubing. And the rest apo, it will be a park. Ada mulmula, ada pagtutugawan, ada pond. Nga pagpasyaran ti PWD tayo, senior citizen tayo, nagigay kabataan tayo apo. And any person who would like to have a fresh air apo. That is, madagdakam kalugar Idol Bernard ket iti bypass road, Mandareman, construction of bypass road, masakop ti barangay 27 ken ti barangay 28, Okay. iti Ciudad iti Lawag. Idol Dennis, kadeting Gundaway, apay di pa nga maaprobaran or awampay pondo na kazay? Adan dati magkasabol dangim adan iti na naka-allocate nga 13 million plus 10 million dati upa. So the remaining budget ket isapulan tanton kada to incoming administration iti Ciudad Tilawag Idol Bernard.
Okay. So, Ito kaya mausar nga pag-purchase iti lote. Kung na tayo no makagatang ng tilote iti city government, mabayon doon ag-request iti national government nga pang establisarin iti facilities iti plaza Idol Bernard. Hanggang mabalin nga gatang agusar ka punot national government nga pag-purchase lang iti lote. Correct. Dapat ada jeloten, i-request mo dito dumapay nga budget para iti facilities iti may patakder nga urban park Idol Bernardo. Mayat ata tapno anan nasaya atay amin dito Idol Dennis. Ata makita tayo mat gari kiti Agundaway ket improve dito Lawag City di amin. When the advantage na kuan di national valuation di daga jacket syempre Mato, hindi ka talaga nga chamban to ni Lola Arlene de Telotere Jai sa direkton dati pwesto na doon kada iti siyempre sinungkot barangay lagi dito yan connecting di Bintar to Jai so nga nabilas di intersection doon iti lugar sa bypass going to San Nicolas Sarat and vice versa diga tapinas iti proposed site kada ting urban park Idol Bernard barbara po sige tapos everybody happy dahil taga sirat iti lawag nalawag ang masakbayan Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen. Maraming